Damai di batana semua manusia selalu naroh. Ima mangaramuti hati-hati di pikiranmu di bagasan Kristus Yesus. Amin. Kadamang denang nan ulungan di bagasan Kristus Yesus ya tona di bata nagabi ujah di mulutah ima di minggu budari 7 tahun. Borginon di Yeremia 20 sia 11 14. Yeremia 20 sia 11 14 didok. Ay sumunod hata ni Jehovah molo dunggok nabi 70 tahun di Babel batang kumahamu doho pasti tok konok tu hamu baga-bagaku na denggani asa mabuak kamu mula dengan anak. Anu kata kasu boto sakap akan usakabi taringot tu hamu ninna Jehovah. Sakap asunangan tu tahe dada habaguan asa au mangaleho tu hamu ujungna pina yumontona muna. Jadi pajojo puna mau uhut lawo kamu martaknya kuau gabetangi monok rumah jalan dua puna mau laos jumpa kamu molotung dilului kamu au sian nasaro kamu jadi jumpa kamu mau ninna Jehovah. Jalan mula bahenokku akan datar buang siap kamu jala pakuwokku kamu sian salur bang soparbigu doh sian salur tinganan apolong apuna nasai lao nah rubah ini ninna Jehovah. Jala mula kamu buadokku tu inganan abon atau muna kian lah motar buah ido sahatna kadamang dainangan golongan di bagasan Kristus Yesus. Selamat Natal dan selamat menjelang tahun baru madita saluhut nate marahi pasok madita saluhutna di bagasan Yesus manomu tahun naik baru tahun namat saya kai patuduhan nama dua dohita siap debata borong inon saham mahita tu ujung tahun 2020 sada. Mau lihat situ tuta pasang tu kata disaludengkan bahasa di kata. Napata patari parohon ita sahat tu borongin panghujungi di tangan. Dak tiga jom nari bongotot temas ada tahun naik baru muse tahun parasirohaun di batai tahun 2022. Parpumuata di Bodarion Patopahon somon rumang adian di Padananta maradi merenung mengevaluasi akan antara lari mangarimangi akan antara bolusi mangarimangi puasa gudang amaronom alai boy doang malua mangarimangi gudang akapasahiton alai boy doang malai masuk mangarimangi akau bolo plus miro adita mulai dibuari adian sama rupang di sada inganan dui nanti bo maradian di si inganan paula kosaluja inganan evaluasi ahado nanai sudah kalau kumar sugot mulai duk sama nunggu nasa tahun ado si patu bauku dia do gerak ni ulauku mamereng tu akan aneng ro mana ini tubuh di sadia gajah barang tibol kabulus uhut manatap tu jolo sadia daun naik si dalam nata di portibio molo tung di leho Tuhan ya teh molo saya lihat Tuhan ni ada nota Totu sudah do hita ada sihon ni rohat ada pakirimon anggiat lam tu dengan namanya para puluhan tu akarin aneng ro pola sampai malumur rohatta alani pakirimoni tarahirip di tateh noai ngadorang somak alangkah kita manaripari tahun 2022 tujul mangulahi majolo kita masih aja maka posi hari sugut nasotatap dari apa yang terjadi besok marahite de batang takas tatada marsite siapa nasu makapi hasonangan sian buku ni parang Yeremia 20 sia 10 sahro di 10 paton diulahi di batamar hite parang Yeremia terbuang bangsa itu Babel ala di dok ebatanna do bangsa dunggok 70 tahun buanonna nasida mulak jala para tahun 6 musek
sui. Ai molo rumata, molo tapi kirin mai umur di jolma. 70 tahun itu molo rumah 70 tahun. Berarti ngaruh nasi dan nasi buih bulan ya teh. Ngahai disebut osana. Molo dong ada umur di jolma 100 tahun dan binoto. Bapak Ali mungkin terbuang nasi di saat 20 tahun naik nama. Wama sarana magida. Napi ko berate. Alay nang pesomoni persiajaran na parjulo iko guru hono ni mangsui ima asa hok nasida setia unang uba-uba nama situtu nasida nama kirim aide batama noktom di area ni nasida mangun alay maratua mabawa nama haposat tu jahoba jala jahoba haposat na dibae tudos doi Tuhau na semua di topi di batangai, jala macara uraknya di labu di batangai, jala dan babiar ibana moloro amokopun, jala ketong rata bununa, jala dan kolsoan ibana di tahun kara-kara, jala dan masoho maparbuwe, ima na parjulu, na paling unikot di kita, madalani arena nakroiman 2022. Maka posi jala masih bohot tu jagoba ay sumatu hau nati mangulu nasi dua di topi ni ay dua mulutai unang mata dan munihun sesuatu hal karena ukuran dan keinginan dan kepentingan palowa sumade bata namardala mangulu di mangamudi mangulu di patolo hasku di turbukot dala lao manesa akahamaoloni rode bata di tengah-tengah di bangsui semeninang di bagasan mulutta alai lahu makoso menyemangati asadun pargogo di kita meluruskan jalan kita lahu mamulus akaragam di amaloni dan di leo di hita rupani dalan nah lumumpang alai pamatang na tugus lahu badala Mangitan ayat sapuluh syarat takas dari boto de bata do sakat sinap kapan natural kabangsa. Ima saka pasunangan dada hamaguan mangalehon ujung niaka nahina hulumuton di bangsui. Dada namar lapata ni ketika nainda pota las diroha asa belga semula di baga saproha rupani molo du pasu-pasu ikut sabelga di balgana alai molo mempersiapkan dirina gowona lahu majalo pasu-pasu jangan hati-hati naing dapotan niyan sa balgani-balgana alay naing manglahu ulona sa dapota para buwe dang barani di budima ikotakasi tutudo tatanda de bata na naing mangaleh pasu-pasu jala di bota de bata na tumingkan di bagasan melutak ya kalau memang usahannya segini lah dulu segini ya bersyukurlah kepada Tuhan mau lo tunggu ke masih tahu lo jadi bersyukur kepada Tuhan minta kepada Tuhan kekuatan jalan dok mau lihat do mutusima hita ya sakka di debata dan mungkin sakka hasusan sakka anu ada aku atau dia do dalan di bangsoi jalannya karena proses dalan telah majakot akka hasunangan nasihat Tuhan dan marhite dan boy bolang ala ni buah kuasot tak usaha tak manang parsiran butot tenang luar biasa si kopdo holan marhite na mangilui manang maju guar di baca sian nasaroa dah totong mah dok mau lihat itu di mata jala paing Tuhan di debat nang pema muli seragamnya kehamaolon di bagasan aprosian uhud mangalui jahoba sian nasaroa jala marhite na mangukuot jala na mangulahon adong debata di bagasan mulutta atik pe di pardalanan hamaolon suatu gabi manipil kita merhaposan tu debata na asing na debat di waktu hanya Tuhan unang gabe tu panurang paragak sona tu pokok kita menangin-angin dan keani baburi debata bohina sian bangsona wujud dilui nasida ibana dan masih tahu nasida di bagas roa do pikiran dah ulun gabe dan jumpangan
ndak cupang nasi dari batang. Justru karena mereka tidak setia, maka anak tarucung. Justru karena mereka jog-jotan yang setia, ugunan tu protinion, panatapan, pemikiran marsok pada sini. Sorry, saya enggak kenal kamu, terbuang maju kamu. Nang orang berbilang sudah debat. Sakap hasunangan nabi waran nadi sol, dada kolak nadami usabing. Aladi pada di Tuhan di rumang yang pengalaman naik baru, asa taboto manada dirita, taboto majako sejak kulota di tahun nanengro, pengalaman naik baru nama Tuhan ini, nama domu tu persauratan ho debata ruhi, nama rojahat tu debata imah hasunangan, nama ngalewon ari sugut nagok kelas di roha, doho dua, nama kirim nasihat debata. Padahal nata rakuk Tuhan ini, natuari, jalan menuju kita sadari on, kod nama menuju kita mengalahkan di hari nanengro makka porsiai, debata mahita. Si pato sotaboto dia dulu meneruhan debata di bagasan mulutol, seolah-olah pola tangiang donatuk patu kota, dak pola mengalahkan kita mengaladani pangiduan jalan mengulang-ulang di debata. Anggiat sauman yang lo meneruhan di debata, pola not tutu asa tut tercapai pangiduan tadi. Suatu doho olan kehilangan semangat kita, olan adong hamaolon gabe kehilangan semangat kita, gabe dao kita, tata bunimon debata, tata bunimon pikiran tak ulon tak do dikit tak debata. Adong do pakirim yota, suatu menyerah kita, dan tahu dah maka yang menurut debata. Permasalahannya di ganu kita ahado nata apresiai nanang lehonon di debata tu nang peguda kamolon go pujian lah dapat nasilita dari partai suatu gabi suatu gabi berhenti kita berjuang nang pesasi tong nata sakabi dan masuk akal itu nang kurang ajar monat holan tak tutup holan tak songkot gabi ter di badau kadang molo persea do penita di sada-sada hal nagoi dapota puasa pola ragu kita ayado mo debata bangun kita justru itu modal utama di kita alanam bisa kami debata akan ada yang di bagas itu garibi do untuk sehiado di leo di bana si panganan secara langsung ikolau di bana hal bisa dibui si panganan dibuat batu jabuna di leo mangan anak kamu uju di bagas si taono di habuang bangsoi muraru nasida madaru tu hamaolon do tu bagasan padilian nama dong nang ditadi kotuan ini sida saat tunahehe tu adi di bagasan rimas gabe marjahat nasida gabe di pasinak tu Yesus tak terjalan. Apa bedanya ketika Yesus lahir tak terjalan bertinjau marhite pangan Jeremia di papos tu hari rohan nasida rohane kalau bigi jadi tahun nama dok dame madihamu dame do sile honon na tunasida diare sogut nagok si tahun na taadu hehe made bada mabon nasida mulak siapa dak ada uni bata di bagasan asli rohana sian nasida nang pe di bagasan aguan nasida na terbuangi ikut jalan nasida do akan adengkan mono masih ho nasida setia mananga ape namasa suak soni nang kita be dan agawara kita agak ape hamon tigo dan dari orang tetapi langkahkan kaki tetaplah dalam mananga ape namasa manang adong pe pangontak di pandemi ko bisa pulusian totok mahamu di bagas tuan imangun alai lam takas kita marsuho debata asal nang ganggu aporsiota di sariho Tuhan itu kita dalam mungkin di pasong songonama nasai totok mamikiri anak konna hinaholongan di rohana ganu napi dikiran Allah sumari anak konna songonima debata sumari kita bonana nang satu ujungna di mulut tadu debata sai paulahonna do kita Tuhan wow dada kolak masuk-masuk manak mandungani nasida mandungani kita di bagasa si tahun ini alai di luas kita mula tutano na di
jadi tumpul pasu-pasu. Dumutusi dia masuk nabok hasung nangani dada kolam patutuan 6 bulan kita sian kamol. Alai laos tutudu di padade de bata aluau di kita asa dak kolam terpasu-pasu alai dook na kita pasu tudong akta kumadia sianam mata boto na borhat kita badala di gulunta ikut tadida mata kas menamar habosat tujago batu kita di badayon dia kapar gumulan toktong mata dulu ibana di nasa patalan di gulunta asa manok tong gok kasenangan gulunta buanon na kita ai di bata do